Ubuhanzu bw'Gusii. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Mbiamono sana mwancho mulebeta seni kia Ndizi TV na ndene biro binde tokumera na aso moroberio o Worldfit astokumera na daktari oyo chota semia amange igoro ya maruire mwancho muli nabokanda kusangana ntwe wetera sensemo chiche mitandao sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital naboga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News sensemo ya website nabokatanya wetera www.ndizitv.net boigo nabokwenda gusangana intwe kerengere kyago wetera sinambiri gabwa screen yago otomanye ngayo kubwatia umuroberi kuru naboga nyokubwata libolirinde lyansi ya daktari naboko bakogotuma ujumbe yagenke elindobega ukumubolia kolende mwancho mulelia antara kumanya igoro yoboriro tukwana alitukulia lero tiangiriri bageri gali ya bene kwaligane daktari ase studio atomanye na kyakorokwa nabo ige kliniki kyaenga ikegotoka. Karibu sana daktari. Frida. Editira na daktari Moses Kena Osarigo. Mkuru daktari ya Worldfit Health Center. Worldfit Health Center. Daktari ya Worldfit Health Center iyigo toka ibijumu chokisi nigikorwa bokorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals. Tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So nakito karo montachiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gotera to kurugana conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamanya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and in Tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and in Tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have Enyagitalia Worldfit Health Center. Iyigo toka ibijumu chokisi nigikorwa bokorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals. Tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation. Mwancho mulieli ato sabo kwabera aso tutukano bwa mariogi kolende nigo togo kwaligane bene elinde tobeto sanga aso bwa madaktari nabo kumanyo mwancho muliye na kyokorwa ne kliniki kyaonga ikegotoka. Editira nenkurunga daktari Moses Kena Osarigo. Nkurwa sinya daktari ya Worldfit Health Centers. Worldfit Health Centers no tubwate kliniki Gabo Songo ase nyumba ya Uru Plaza goroba ya gatatu erumu 307. Karibu sana. Ambia mwana sana daktari asogo ikira nasi studio mwancho muri yobeteka kubolia nga nditogukwanera umuchando yiga o uterine fibroids oyobere ko gochanda abantu abanga sebinyoro kolende daktari nabwate nimero biri nemenga bwata sensemo yokurwalia sensemeri ya fibroids sensemo ya infertility ego daktari ndetora kwanera oyumuchando kyoyo yiga mpara bibali bakonyora umuchando yiga.
uterine fibroids muna watebe uterine ni eminetinga enda y'omwana kuzirirara mwana so fibroids otokorokanga leiomyomas ama myomas nekero obubimbe bwakirese nyumba y'omwana ekero obubimbe bwakirese rirara mwana gose nyumba y'omwana eso musubati eine rubonto goteba nga umuntu onyolire uterine fibroids uterine fibroids tari cancer lakini no bubimbe tokoroka nga benign ekero kuigwigeta nga benign eminetinga obubimbe bwakire butali kuita muntu kwa urahisi lakini nabo kolente mechando tali ngambo kolente mechando maite cancer egotare so mubere yarukurwa sense meyemo yagende sense mende lakini benign tumors because obubimbe buli okunga benign mboli konyara gotara borwa samu bogenda asubunde igo mboli goita muntu kwa urahisi so benign tumor ama gose fibroids itwatebire gochese nyumba y'omwana nkolentere mechane menga matokuchikoligerere lakini obubimbe obo na oborache ase ensemo yaime ye eso mwana korara ime esto kurukanga submucoso yani fibroid yakire ime kabisa ase nyumba y'omwana nandi nabera achegatigati ase kinyama che kwende che uterus ose kisunane isiko ye uterus mwangendera ko hotebe so ntubwati kinchira isato ose kitype wange isato type eri yaime eri yegoso ase kinyama eri yegosunana ekwende uterus uterine fibroids igobono mnangenda ko tebi nabera lente mechande menge baadaye natukikorora koigura abantu abange batali konyora abana ose abantu bakonyora abana akobwa tubuli tunandu buli tobwaru koigura abantu mnawo babwate mechando wako wosumuntu akonyora ogotwembura korokone side eye nabera irachangiwe na uterine fibroid yango tebiga freedom ekero tugukwanira igoro ya uterine fibroid oko bimba ase nyumba y'omwana ene shidere very common obeka basubati 8 obabeka omutu yitogaiga nabo konyoro yo mogose baberemba bwate uterine fibroid so it's a very common problem eyego chikusumbwa abantu sana in the future yes yamono sana daktari nimetenga no muchando bere kuguchandane na sabasubati akuri daktari ngobe kugukwanira gabunganero rurego soime anande nero rurigo sugunana no chigotweresera sobwa garinga nga kichigo cha somobere akuri daktari tomanyingo nga nkiye ko rumontanyo ro muchando yigo uterine fibroids unatwatebera abantu abange mbabwate ne sababu yo konyoro eshide mono timanyiri nga sababu ki lakini ntubwate gendike korukunga risk factors oligeri abantu abange bakonyora uterine fibroids iba konyore ngaki yo konyora abana engaki yo konyora abana onye wekire myaka yo konyora abana nabura nyore uterine fibroids ige uterine fibroids koragera wetera segentu gikurukunga estrogen hormone abasubati mbabwari chi hormone iberekire very important mbabwati gentu gikurukunga estrogen nani mbabwate progesterone these two hormones na chichigo konyesa magana yo konyora abana na what you call female characteristics so onye olenga hormone yekuruku estrogen if you are subjected to estrogen for a long period of time naliyo konyora uterine fibroids iganga kyabantu bakonyora uterine fibroids mnangete goteba nenga kieri abantu bakonyora abana igo musubati wikire myaka ya menopause wikire myaka 45 years and above tari raisi aranyore fibroids lakini mnangete goteba nabali bakonyora abana na bakonyora fibroid because estrogen level ere goreso umuntu okonyora abana igo bono minetiga omuntu olio
okoba subjected kucheso kutumia estrogen supplements abantu bali bakulya endagire bwata lot of estrogen you know munabona umuntu kulya nyama nyinge n'amabere nabwate omoni ebwe kaine estrogen eyo eragere fibroid kikoleki kibe kyenyinge ekintu gya kabere kiralente eshide ya fibroids no kuba umubiri omunene korora boswati bali babwate emibere menene saidi umubiri oboro munene sana obesity it is a risk factor yokonyora uburwire bwa uterine fibroids ekintu kende kiralente uburwire bwa uterine fibroids indi wachagete korora gotu uchake gotu mapema yaroka ninga abana bali bagutu umuntu abana abantu bali bakiri nywese nyegitali yana bagontenga omwana obo uchakire gutule myaka 8 ule myaka 9 uchakire gutuma pema ogo tukoli mapema nguchangia kole nte uterine fibroids family history oroleli ndoro babugate uterine fibroids onyo umuntu sobo mama mwabo bugate gusi sister ya bugate nabura nyole kucha konyora uterine fibroids nkobere raisi kubo umuntu liyonde bugate burire muno bali bagutwale gento yikurukunga later menopause omucha ni menopause yage eche badai abandi bali bakonyora menopause emyaka 40-45 years mbara abandi kogenda no muswadi naronga kiresi okorra ogotubaka emyaka 53 years you can imagine so ekere okorra menopause yegocha later ama late in life bona bera rente irachangie kolenta uterine fibroids abantu mbali babitwaite batikisiko bali bakonyoro bakochere ukonyora abana onyoro musubati ikire myaka 30 tanya konyora mwana angabanta onye boikire myaka 30 years nandi nkwanya konyora mwana you are more likely kuja konyora uterine fibroids igabantu konyora mwana kerure myaka below 30 years nko konyera umuntu akonyora uterine fibroid nabali bakonyora umwana nande bamenyege kigetambi okanyora umwana kwabe myaka 12 years utaranyora umwana onde eyu nande nabe kogera ecolentre uterine fibroids nyore bali nande bakonyora bagutwara bakoba muri tose bakonyora abane kero barabake sana nabarubungu twara bali uterine fibroids so okobere igobone minute nini freedom guikaba ntu bamanyenga engakiniriri ngiye yo konyora abana guikobe umanye ngakikingwente konyora abana erengiya egeretinchi konyora emechando you know abantu abangi banyora emechando because bakonyora abana batamayitinga kiyo konyora abana nere ndiye mona sana daktari timeti daktari kero abantu bubate oburero biga bwa uterine fibroids agusingo bimanyerera binde mbiroro bikobororo ebimanyerera bikoba imbiri bitokoruka ekimanyerera getanganyika itokoruka nga abnormal uterine bleeding enchera yogotu ego chaka go batirika keliko chikoba mune yarenge muna bono konyora umuntu agotu embulere nyinge side ekera agotu embulere nyinge sana you know heavy menses enaberabe okoba uterine fibroids uchaka gotu nando gotu enga kientambe ikwa gatule gusemara kabiri mara gatatu sore matukabiri gusatatu bono wachakire gutwe wiki ngima wachakire gutwe iki wiki ibere nabura nyore nga uterine fibroids nero yachangiye onyore wachakire gutu in between your menses kwa mfano konye wakabeire ama tukoshina 8 komanja guchaka gutu bono ukali gutu in between nabura ugatu itarachuika 20 days chike wachakire gutura nyota nini the 15th day wachakire gutu so ogo tukoli in between nabura nyole nga
ego changi na uterine fibroids again tukende nogo tukole painful painful menses wachakire gotu n'obosongo nane kwa gatule nabura nyolenga uterine fibroids ya changire again tukende bono is umunyite fibroids nabego kina muno mwana ese nyumba y'umwana so ekerego kine benene ngo occupy gento kurunga space so if it's going to occupy space ngo chikomigere ibintu biri birange ne fibroids munabona ku mfano nabego chaka komiga inyumba ya machi ekero yachakire komiga inyumba ya machi igongo chakole gutwara eshide so gwitira machi nabura itira machi ryoka usekero gwitira machi ko ngako gusamba you know onye nande ego twara press so pressure eliye kobeka ngo ego press against the rectum anabokonya uri umuntu agutwara icyo renko so emanyiriye binge munangete gukwana nebiri bigocha okoba fibroid yeye yamigire ebintu nabo mugongo rakorome abantu mbale bakoromo mugongo ekero bwati uterine fibroids enda yabonse kubaruma ekero bwati uterine fibroids ose bakomera nesokole mu mugondo batwara ubosongo batwara what we call painful coitus so ebi byonse nimanyire biburuire gose shide ya uterine fibroids daktari mba abantu baroba gutwaro mu cyando yiga mbako ikirana senyegitali ya soko nyorubo gwenya kerekende bese gutwaro mu cyando yiga segeka mechando kili baraye bakonyora uterine fibroids na bekolente mechando yo gukumi ne mechande metangani ne shida yo gutanyora abana na bekolenta infertility twarolira basubati munabone uterine fibroids egende ekine ebwate cinchira cyamagena echiringe echifinye na bekolenta blockage onyego chikolenta blockage igokonyoro ligena lyo mwaka ni lyo monda lyo chikomerana again tukende na bekolenta what you call miscarriages ko igura abantu bakonyoro ubulito bwaro banyoro ubulito bwaro because of someone aingo chikobwaterera konyoranga ansemeri umwana ngo chikobwaterera yakolire ki mwana tabugati sakobwaterera umwana uri osobwaterera okunanya gukina kwanyoranga ansemeri ya kwende the what you call it someone kubwaterera no implantation was taking place so detach the placenta ya nyonga yasukire kuroro umwana uri osoka so twanyora miscarriages twanyulire abantu abange babwate uterine fibroids na ubali okonyora bagokorera CS moyani okubaru umwana egera arusigu esenda yaye because abanyagitari barolinye fibroid inalira nabera asiko chiko block enchira yoro iboro erente what you call was a prolonged labor ama obstructed labor eyo ekogera omwana uri achikurusibu nabo konyolenga kiringa cy'umusubati yakwibura nabo bakwiteka manyinga mangi saidi enga kyo ugomra bara lose a lot of blood kwibura abantu bankonyora abana kw'umuntu nasirete umusubati yasirete ngiye ko umusubati yasirete nga ali bleed sana so fibroid na bekogera umuntu elento go bleed kolego fibroid na bego eragere nyoro umuntu infection yebese eberiyo kese nyumba yae y'umwana so ebintu nebingera lente tutakwantokole Frida yeah Kirikende daktari umeta banda abange babiri bagatabanga mu cyando yiga toliko buwena babiri bagotali kinyegitali asinga nchoko nyorobo gwena kulinde mbarakonyeka kirikende clinic ya Worldfit na kigekoro bugwena kubatkana mu cyando yiga bururi bondi points Frida noko manya kwanza eso bunyagita togotanga you have to make the right diagnosis. The right diagnosis nere kokonya ese kokola mangana yokoena na marioga ya chikokonya. Lakini most of the time okonyora abantu mbali kogenda se atakire. Na igura abantu banda batanga kina boko bwatoko boko iga otevuga marwirago. Aje.
again tege kwa bwatanke gotebi ngaki uterus ekwende fibroid yagingana irenga kirese uterus ya te kunyara ko gotebi goikopimu gopimu kuya gopimu kuya nambe ya muno korru munyagitari umwerese history yago agokorera igintu gikurukunga examination ama on examination igintu giya kabere goikumuntu akwibicha ndubari ndikunga transvaginal ultrasound this ultrasound nere gopima irigetinga ki umuntu umusubati unga kyabwate fibroid ngana nga kyobone ne bwaye mariyo kuroro yatokonya asokwena na mariyo ko igura abantu bandi bakoenda bakoreki babaru barusuwe fibroid gose enchiririe kuira manyinge se fibroid ya buturu egera fibroid tekonyora manyinge isaine so nabo nchire tumeke ese kinyagitari gito cya kawaida lakini nche muno ngotebye abantu balibugate uterine fibroid singa abandi barusiwe uterus bakore hysterectomy uterus yarusiwe yatugutu lakini kurusuko liko uterus kwalenteme cyande menge yabe ku muntu ikamenopause bwango sana watu wale fibroid yarusiwe nande mambi yairana abantu bacandika muno lakini kero umuntu agogese nyagitari yetu ya Worldfit ntobwata mariyo gotokomwa agoshiringi gosako akogere fibroid ya reduce with time nande ekero ya reduce with time nabe kwala umusubati onyoro umwana nande chi complication chi chons picha twengo kwana use symptom chirizo kwanira ya disappear tuwata mariyo gamayasana ya tukoinana mbie mona sana daktari ande merobeli nero bwate ase clinic ya Worldfit wachaka bwangoiga kora ikwanerango twachakire chi program chingi ya sana senya gitari yetu ya Worldfit na ko twachagire chi program which let me tell you Frida abantu baguche senya gitari yetu ba mente kire side muna wono twachagite program yemwe kurukunga Worldfit fertility care program Worldfit fertility care program it's a month old Takatwa chagete kurutwa chagete program ye twarolira abantu bakurwa satambe sana bakuru Nairobi bagutwa kira Kisii kera lituko bagwaka Kisii mpaka abantu bakanyonjo mwe nakiri gukuminga emechando yo gutanyora abana ekire sana Gusii nande kucha yarente chida yichi family no manyete Gusii agero munda karo kwa nywa Frida umutienyo yo yokovyara kunya kukurigirira ndanga kimbu yole kwandi esapi mitana samuka so yarentire mechando tukachake program because to charity n'abantu banyore abana bone yitogo kwanire ya prevention togo kwanire ya treatment twakonyira abantu abange sana mna togo kwana bono iga keresi mwe kunya wakirugera itukodenga mimi nimekuwa sawa na nyoli na ibugateraniri kiye gotogo kisaidi tukachake program ya kabire kurukunga Worldfit joint fix program Worldfit joint fix program itwanyorete nk'abantu baguchese nyagitari yeto 60% n'abantu babugata arthritis ye kubasumbwa joint itari gukora gasi moving from one place to another becomes a problem so tukachake kwende program yeye yakonyira abantu beranire mugondo abandi batankwenda mugondo yakonyira abantu bajage gutwara movements umuntu bakurugana gucya bakore gasi yabo eyo egotogoki lakini nane gatwacha chi program y'ikibere abagaka bakaja bakadenga haya tubona mtuno gutonyorore matu ikire myako 60 twalitaye ku rukigasi ntubuga tintubesa nande nyomba ntubuga masikanta kayo nga chinguru chetu cyabagaka nchiyo kolema ntuli kolema bona tuchaire nyumba andi tukachaka enchira yogo konya abagaka andi umanyenga kira mugako yekire myaka 60 years and above ngotwara bari kwere ndege ntuye kurukunga prostate yabe kobenene inande gochangia ugotalema so tukalente lyogo likurukunga yoimbe lyogeri twalentete ligo konya so kulema nande lya konye prostate go care abantu baitira machebuya those three programs twarolenga turaki tumekechyo esama tukago cha turonga kijigo twira
mbia mono sana daktari ekagera ndo chebiro bete byatonyori na ende mparoro baganiti kumanya ngaye clinic kya Worldfit kegotoka nabo igona kibara konyore metento kunyara gukwanira manga se umurubiri etokore amparoro baganiti kuboria mange nabo kote yumonchu muri ya clinic kegotoka nabo ige namba yawe yesimi taraji kwena namba ya nesimi tigante ibyo bancha bagiringa nche mno mwenyekitari Daktari Kena Moses ninaamini kwamba Mungu akumba watu wakwe wagonjwa. Ukiona tukiwa na magonjwa tunakuwa na magonjwa kwa sababu ya kutojua. Nyasaye tatongete bantu barwale. Itokurwala asogutamanya. Na kitogo kirakira litukoga igara antu bakoleki bamanya mapema. Egiteria nenkurukunga Daktari Moses Kena Onsarigo. Nkorwa senyagitari ya Worldfit Health Centers. Worldfit Health Centers ntobwate kliniki ga Bosongo. Ase nyumba ya Uhuru Plaza. Wali batuma Uhuru Plaza ogo chambaka town Bosongo. Wacha ali marigiti ya Bosongo. Yani ali marigiti echiro ya marigiti ya Bosongo. Ali yasaba konyenyama ase stage nkuru ya Kisumu ya Renge. Waso enyombe yume wacha bakegoroba ya gatatu erumu 307 307A ande nyombe yo kale korokunga Alisa Plaza nja chinchibwirite ko Uhuru Plaza go Alisa Plaza ntobwa tinya gitari endega ali mu Eldoret nande yendega ali mu Karatina lakini utake konkerea se nyomba ya nesimi enamba ya nesimi ere 0722 24 5763 0722 24 5763 Kira nyoro bwati burure bundu nsuko gosumbwa inchorole umunyagitari yo gukwana ninje nkobera gabo songo Frida so ekero bagocha ninje bakonyora mbye muno mbye mona sana daktari asogokira na studio na bayigo goto semia mange no gosemere kwani no mwanchi umurigeria obere gakwimanya mange wetera umurubiri buri tukolera na chikwimuke getambukiro na bayigo gukira na ase clinic ya Worldfit ase ngencho yo konyoro bosemia na bayigo kwenyorera ubugweni yakigima kondo mwanchi muri bwikirabo no togoika omwelio bumurubiri buri tukolera tumera na ende weekend litkolia Jumatano chinse sotone nusu chamaragoba astorabe togosanga amange na kwenda gutubate sinse mochi chimitandao asensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital na pega sensemo ya YouTube wetra Ndizi TV News maiga chikamera soko ni kimne bicha na bigeli ogide wekerera sole asenchira ya bene ni akurukwa Petronira mukere litere ne Frida Kerubo ende gutwara obuligeli ya Borobuya.